Njengoba ubona apha kuzobe kukho inkonzo enkulu ngale date. Ndim apha ndiphethe ikhamera yam ndiyafota. Apha ngumama kaYonela nomnye umama kwi-elders. So bathatha isithombe, balungiselela ungena ngaphakathi. Inkonzo ikaqali nje. Nguyondakha lo, nguye netshomi yakhe. Bathatha izithombe, inkonzo ikaqali. Kwangumama kaYonela apha baphozile. Nomama ndim apha ndilungisa usana lwam. Njengoba ubona naba abantu bayafika balungiselela ungena. Lo nguBhabsi, uBhabsi ngumphathi we-usher. Uyaququzela, usebenza nzima. Ngabantu aba bangaphandle, kulungiselelwa ungena, kuyathandazwa ngaphakathi. Ngamandla wonke umntu ufole ngaphandle ulungiselela ungena, azoba yinxenye yale nkonzo ikhona namhlanje. Wonke umntu baza ngobuninzi. Ukuyajonga elo holo laseMasibambane, ngecawe liyabathwala abantu aba-more than 1,000 yabantu. Kuyagcwala kakhulu apha. Nangu omnye umama wokwi-elders, baphozile. Ndim ndingaphakathi, ndim uqobo lwam. Lo ngunyana wam lugobileyo, noMr Maqolo noMr Gqosha. Mandisenkonzweni ndimshiya unyana wam, ndiyamkhuthaza. Hopefully wonke umntu, abantwana bethu masingabashiya ezindlini, masibaqhube size nabo enkonzweni. Ewe siyazi balukhuni kodwa mabaye ezinkonzweni. Ngunantsika lo, umfana we-usher lo. Lo sisi lona uyathanda uhlala kwirow yesithathu. Lona usondeleyo futhi ngumfana we-usher. Aba sisi bakhonza kwaMongqo phakathi evekini kulaa branch kaPastor Ngenkulu. Umama kaYonela lo, uYonela we-usher. Nguye lo nguSikelela noTyokololo. Baphozile, izawuqala inkonzo. Yabona le isession yabantwana. Kulapho abantwana bafike bahlale khona enkonzweni, bahlale e-back seat abantwana. Then kubekho ke ngoku umntu obagadileyo ukuthi bangazuli yonke indawo njengoba kuzawube abantu bebhizi bethandaza besenza yonke into. Ngumama uNkali uqalile inkonzo, ufunda izaziso. Apha ke ngoku sesiphumile nguPastor Mthengeni. Ulungiselela i-interview esinazo. Bekuyi-interview apha, sine-interview ngale nkonzo namhlanje ukuthi ibinkonzo uyibone kanjani i-experience yakho ngumama waseStellenbosch lo. Wow, sibe ne-interview emandi kakhulu. Xa usifolowa nje kuFacebook, Twitter, Instagram uzayiva i-interview ibimandi besinaye naye. Bekumandi kakhulu. Lona nguPastor Zweni, naye we had interview naye. What a great interview noPastor Zweni.